Дьиэ кэргэн сыһыана диэн ааттаабытым бу картинаны. Аа, мыһыапкар ити эйэн череногуҥ буолар сөп. Свидание с мамой диэн тохтаахпыт, үгэстээхпит диэбит курдук да. Кыра эрдэҕиттэн эппиэтинэскэ үөрэммит оҕо улаатан баран онтукатын иһин биир илдьэ сылдьар, буолуохтааҕын курдук оҥоро сылдьар буолар. Потом улаатан баран эмискэ соһуйбат диэн маннык бытовой үлэлэртэн. Үтүө күнүнэн биһи Дормидонтовтар дьиэ кэргэнэ буолабыт. Биһиги ыал буолбуппут 12 сыл буолла. Үс оҕолоохпут. Кэргэним Нария диэн Горнайтан сылдьар. Улахан уолбут бэһис кылааска үөрэнэр, Дуолан диэн ааттаах. Айсена улахан кыыспыт бастакы кылааска үөрэнэр. Уонна бу Вика кыра оҕобут туохха детсадка сылдьар кэскил детсадка. Оттон биһи дьиэ кэргэн оҕо иитиитигэр иһин биир суолта уурабыт буоллаҕа дии. Күн аайы иһин биир олохпут оҕону дьаһайыыттан аҕаланар. Оскуолаҕа, детсадка дьаһайан ыытыахха наада, аһаа, таҥаһаа дии. Ону таһынан буллаҕына оҕону олоҕу көрөргө үөрэтэбит биһи. Иһин биир кыра оҕо улаатан баран, улахан киһи буолан бэйэтин олоҕун оҥосто барар. Онно биһи төрөппүттэр буоларбыт быһыытынан оҕону олоххо бэлэмниибит. Ону буоллаҕына хайдах гынабытый диэн ыйытыы киирэр буоллаҕына, холобур бу бииргэ бириэмэ атаарабыт. Бу мозаикабытын биһи 25 февральтан быһа хомуйа сылдьабыт. Уже биир ый ааста дии. Биир ый ааста, хомуйабыт, хомуйабыт, онно били маннык хомуйарбытыгар биһиэхэ кэпсэтиилэр тахсаллар. Олорон кэпсэтэбит, ким тугу аныырын кэпсиир, уопсайынан оҕону кытта кэпсэтэргэ маннык үчүгэй дьарык буолар. Дьиэ кэргэни түмэр уонна хайдах маннык кыратык үгэс курдук буолар бу. Киэһэ кэлэҕин, холобура мин күнүс үлэлии барабын, оҕолор күнүс олороннор бэйэлэрэ бу туохтарын булбут буолаллар, деталлары. Онтон мин киэһэ кэлэммин бу манна сытар эбит, бу манна сытар эбит диэммит хайыбыт. Уопсай манна хайдары түмэр үлэ курдук буолан тахсар. Ото уопсайынан бу дьиэ кэргэн сыһыаныгар биир уопсай дьыала баар буолуохтаах, дьарык баар буолуохтаах. Ол курдук мин эһиэхэ маннык биир бэйэм айбыт туохпун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Картина оҥорбут эп маннык бэйэбит. Бу картинабытын буолуна биһи хайдах оҥорбуппут диэтэххитинэ бастаан боростуой харандааһынан ыламмыт бу маннык линиялары оҥорбута. Бастаан паапабыт, онтон мин, онтон оҕолор хас биирдии киһи маннык бэйэтин линиятын оҥорбута үһү. Онно бу линиялар харсыһар ирдэригэр бу маннык фигуралар тахан кэлэллэр буллаҕа дьи. Онно бу фигураларбытын биһи ыламмыт бэйэбит краскалаабыппыт. Хас биирдии киһи бэйэтин өҥүн бэйэтэ талар, бэйэтин маннык хайдах көрөрүнэн краскалыыр буоллаҕа дии. Ону бу дьиэ кэргэн сыһыана диэн ааттаабытым бу картинаны. Тоҕо инник ааттаабыппын диэ. Тоҕо диэтэххэ холобура бу кыра кыыс краскалаабыт деталя бу сылдьар дии көстөр. Онтон бу халлаан күөҕү улахан уол оҥорбута. Онно бу улахан уол кыыһырар буллаа дии, конечно, бу кини киэнин ылан маннык ньамахтаан кээспитин кыыһырар. Ону инник бу хартыынны оҥоро олороммут биһи раз уже көрбүт. Ким туохтан өһүргэнин хөбүүн, ким туохтан кыыһырыан хөбүүн, онтон ол кыыһырсыбыттарын кэнтэн хайдах маннык уопсай тыл булалларын эмиэ ону бу маннык оҥоро олороммут биһи уже маннык барытын анализтаан көрөбүт. Анализтаан көрөн бараммыт уже олорор олохпутугар ууран көрөр буоллахпыт дии. Айсена ханныгы оҥорбуккун манна Өйдүүгүт? Бу аһаа бу фиолетовай оҥорбут үчүгэй баҕайытык. Онтон кыра кыз. Онтон бу холобура улахан уол оҥорбута, мин оҥорбут. Оны биһи буну хаччыйдык олох маннык прямой линия оҥорбуппутуттан ыртык астыммыппыт иккиэн бэйэ-бэйэбитин. Онно болну били хайыылар. Бу ийэлэрин биир быдьаһаллар боҕолор дии. Аны бу Аха. Миэнэ аккуратнай, миэнэ аккуратнай ох маннык быдьаһаллар ону билими күнүүлэһэллэр игин. Ол онно эмиэ барытын маннык көрөн ылаҕын. Биир уопсай дьыалаҕа дьарыктаах, интэриэстээх буоллаххына диисинэ. Бу хартыынабытын наһаа үбүлүүбүт. Онда турар наар дьиэбит ортотугар. Мин туох туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу Оҕоҕо ийэ туохха наадатын, ийэ оруола дьиэ кэргэҥҥэ туохха наадатын кэпсиэхпин баҕарабын. Һэп, мин көрүүбүнэн оҕоҕо ийэ оруола буоллаҕына тапталга сытар. Һэп, хас да сааһа буоллун оҕоҕо ийэ таптал биэрэр. Олоҕун тухары бу олох төрүөҕүттэн саҕалаан сүүс сааһы быһа, сүүс сылы быһа диэбит курдук һэп. Оҕо били ийэ тапталын ситэ толору ылбыт оҕо улахан киһи буоллаҕына бу олоххо тирэхтээх буолар, аха уонна нууччалыы эттэххэ самооценката күүстээх буолар. Ис туруга кытаанах уонна олоҕу көрүүтэ бэйэтин бэйэтин билэр буолар. Сөп. Ону кытта мин билигин бу кыргыттарбар ол тапталы хайдах биэрэбин диэн холобура бэйэм бу дьарыктанар дьыалаларбар сыһыарабын. Бу холобура хибэкки олордуппут бу бу денежное дерево бэйэтэ түргэн баайтык үүнэр хибэкки дии. Аха, ол ону хайааммын оҕолорбор анаан бу икки череногу бэйэлэригэр биэрбити уонна бантыктарын чэ бу хайдах баҕар бэйэлэрэ көрөллөр. Түргэнник үүрэр үүнэр буолан оҕолор ону көрө-көрө бэйэлэрин аһа үөрэллэр. Вот, бу Айсена хибэккитэ. Көрдөрөр хибэккитин. Айсена хибэккитэ. Аха. Үчүгэй баҕайы дии. Үүнэрин көрө-көрө үөрэҕин да. Онтон Вика хибэккитин көрдөрүҥ эрэ чэ. Мне здесь вот это, мама. Дьэ, бу Вика хибэккитэ. Э, молодец. Мам, тут нужно подправить. Бу Вика хибэккитэ, бу Айсена хибэккитэ. Бу хайын чугаһаабытынан хибэстээн хас биирдии ыалга билин эмэ барыларыгар рассада баара буолуо дии. Бу рассадабытын биһи билигин элбэтэммит черенок оҥорон көрдөрүөхпүт. Черенок Мам, у него олордорбутугар корни появились. Хобох көрүҥ бу үүммүт ди көрөҕүт бу оҕолор бу үүнэн тахсыбыт. Бу үүммүтүн ылабыт маннык уонна кыратык ыламмыт Кырыйан ылабыт. Оһох ыл маны уһаа. Мэ эн бэйэҕэр кырыйан ылый. Мэ бэйэҕэр кырыйан ылаҕын да. Аха, ханна баарый? Бу ити батах быычыр, быычыр. Быычыр. Аха, бу аллараттан, олох аллараттан. Өссө аллараттан. Я знаю. Ага, чэ давай. Во, молодец. А, мыһыккар ите ен череногун болар сэр. Ана сенабыт череногун ылабыт. Вот этот. Бу хаамый улаханы баккын дортукуну. Вот, сиди. Халлара, чэ боллун. Это мой, да? Тут? И вот мой. Давай. Молодец. Вот мой. Вот мой. Маны маннык уурабыт. Бу череноктарбытын көрүн эрэ оҕолор. Мэ бойина. Аха, билигин? Мама, он испачкался. Аха, ник буолар бу. Испачкался. Көрүҥ эрэ бу маннык туох баар оҕолор. Силиһин таттарар кин. Эт, Вика. Бу манны уган ылыахпытын наада биһи билигин. Уган ылыаххытын баарҕат? Да. Аха. Көрүн эрэ бу маннык гынабыт. Ылабыт. Бу хаамай алларааҥҥа хэбирдэҕин туурабыт. Турун эрэ маннык. Вот это? Ага. Да, да, да. Вот. Ой. Ага. Эни бу өссө аттынааҥҥын эмиэ туран кэбисэйсиэн. Вот. Онно маннык уган ылабыт көрүҥ эрэ бу. Буктубут, онно маннык уурабыт. Кини инне сытан сынньанар. Маны буолбатах. Бу мантыкайга. Тута очередно. Ты сама. Онно манна ууран кэбис. Сынньаналлар. Бу билигин мантыкпынан ханна олордобутуй Есина? Буорга олордуохтаахпыт дии. Ханна олордуохтаахпытый? Буорга. Буорга. Вот. Бу буорга олордорбутугар Уу кутабыт. Уу кутабыт. Эн кутан куттараҕын да? Не знаю, давай. Ты давай иккиэн. Иккиэн кутабыт? Да. Нет, вместе! Все вместе! Хэрин, иди, иди, иди. Все вместе! Че все? Кэрэ, ну кэтэһэбит. И песок надо добавить. Ну чтоб быстро было. Кэрэ, хөп буолла буолла. Это из-за это из-за этих, чтоб... Бэйэбитигэр ылыахха, мэ бойсиэни маны ыл. Вика маны ылаҕын да? Да. Я вот этот возьму. Мам, я вот этот взяла. Онно маны билигин маннык ортотун дыркалыыбыт. А как зубочисткой? Ох, тарбаххынан мантык. Итиилэ. Вот, молодец. Уонна манна ыламмыт. Ага. Или побольше. Наһаа улахан гыныма. Дьэ, эйиэнэ сөп буолла. Это мой, да? Аха, уонна маннык ыламмыт уган кэбиһэбит. Көрүҥ эрэ бу. Уонна көмө бүт. А где мой? Уонна маннык ылан көмөн кэбиһэбит. Бүттэ. Уонна кинини манна уурабыт. О, молодец. Сажать не так плохо. Я хочу еще. О, сөп буолуо. Нет. Бүттэ. Киэһэ олордохпут. А дальше? Уонна маны ылан хаппахтаан кэбиһэр. Мен хаппахтаа истиэн, хаппахтаан көрдөрөҕүн. Э, бүдде холордуучча давай. Тёма, молодец. Хаппахтаа. Чэ, ити курдук биһи үһүөн маннык дьиэ үлэтин оҥоробут, чааны дьиэ олорор буоламмыт дьиэ таһын үлэ дьиэ таһын үлэтин оҥоробут, бииргэ сылдьаһатыыбыт наар, онно буолна били. Хим биир аныгы үйэҕэ киһи наһаа түргэн тэтимҥэ олорор буоламмыт бириэмэ оҕолорго соччо тиийбэтти. Наар оннук хайаан сүүрэн-көтөн хаалабыт, умнан кэбиһэбит. Ол курдук мин свидание с мамой диэн тохтаахпыт үгэстээхпит диэбит курдук да. Онно хас биирдии оҕобун кытта именно биирдиилээн бараммыт паркаҕа күлэйдиибит. Ото особенно аһыылларын сөбүлүүллэр оҕолор. Улахан уол эмиэ чэ олох маамалыын барар буоллахпытына олох манна аһыыбыт, ол кэнниттэн манна киинэҕэ барабыт. Айсеналыын эмиэ олох наһаа кэтэһэллэр, ону наһаа үөрэллэр ону сөп. Онтон бу кыра кыыс буоллаҕына бүтэһик свиданиеҕа эдьиийин илдьэ барбыта. Били хайыыр буоллаҕа дии. Биир наар эдьиийинээн сылдьа үөрэнэн хаалбыт. Пока били кыра буолан наһаа кини улахан уурбах быһалаах. Эрээри улахаттар олох ынырыктык астыналлар, онно инник бииргэ сылдьан ырыттахтарына оҕолоруйан хаалар уопсайынан вообще. А то бэйэтин туһунан кэпсиир элбиир, тугу сөбүлүүрүн кэпсиир элбиир, ол иһин оттон инник элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ особенно инник оҕоҕо биирдиилээн внимание уурар диэн наадалаах дии саныыбын. Я на этих, а не на этом. Он типа сел, вот. Ам, да, сел. Ам, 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 ам. Когда я доела, он доедает. Ам, ам, ам. Мин буллаҕаны бэрээдэк уонна ирдэбил өттүгэр эппиэттиибин. Бу оҕолорбутугар маамабыт таптал биэрэр буоллаҕына ким эрэ иһин биир кинилэртэн хайыахта эппиэтинэс көрдүөхтээх. Кыра эрдэҕиттэн эппиэтинэскэ үөрэммит оҕо улаатан баран онтукатын иһин биир илдьэ сылдьар. Ол иһин биһи бу расписаниелаахпыт иһит һууйарга. Холобура бу биир күн дуолан һууйар, онтон Айсена һууйар, хассыҥытыар Вика. Вика кыра буолан пока билигин бээтигэр көмөлөһөбүт. Чэпчэкитин чэпчэкитин оҥоро сатыыр, а так бу улахан оҕолорбут бэйэлэрэ хомуйаллар. Айсена, хомуйан көрдөрөҕүн да иһиккин? Хайдах уйаҕыный? Уонна оҕоҕо таптал эрэ буолбакка эмиэ хайыахха наада, иитиэххэ наада, көрүөххэ наада. Оннук бэйэҕит сылдьын диэн баран хайаатаххына оҕо бэйэтэ билбэт оннук гыныахтааҕын. Наар маннык туора дьарыктаах буоллаҕына киниэхэ уже туох буолан хаалар. Привычка буолан хаалар. Маннык киниэхэ уже ыарахан буолбат улааттаҕына. Буолуохтааҕын курдук оҥоро сылдьар буолар. Потом улаатан баран эмискэ соһуйбат иһин маннык бытовой үлэлэртэн. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн маннык үлэҕэ үөрэтэр үчүгэй. Төһөннөн кыраттан үөртэҕин оччоннон чэпчэки буолар бэйэтигэр. Улахан уолбут билигин туохха сылдьар? Сборга сылдьар, ол иһин суох. Биир ый Кислозаводскайга сүүрүүгэ дьарыктана барбыта. Туох ынараа буллаҕына күҥҥэ иккитэ дьарыктаналлар. Ону эмиэ биһи наада буоллун диэн ыыппыппыт. Оскуолатын биир ый көтүппүтүн иһин биир потом кэнники иһитиэҕэ, ону иһитэригэр биһи көмөлөһүөхпүт. Онтон кини атын сиргэ баран быдан улаханнык хайдан кэлэр, атыны билэр маннык олох баар эбит диэн уопсайынан тус бэйэтигэр туһалаах буолар онто. Атын туохха бэрээдэк, ыннара эмиэ атын дисциплина, атын бэрээдэк тренердаахтар. Онон киниэхэ туһалаах. Мин бэйэм көрөрбүнэн уол оҕону иитиитигэр арый ирдэбиллээх буолуохха наада көрөрдөҕүттэн холобура киниэхэ тугу эбитэ биир эбитэ күн сорудах биэрдэххинэ ол сорудаҕы оҥоруон наада. Холобура биир эбитэ күн допустим оҥорботоҕуна сүрэҕэлдьээн дуу хайаан дуу хассыҥытыгар эмиэ оннук үөрэнэ алар оҥорбот ну оҥорботохпуна сүрэҕэлдьээтэхпинэ оҥорумуохпун сөп эбит диир. Ол иһин ону ирдии сатыахха наада. Просто мөхпөккө быһааран туран көмөлөһүө мин диэн туран араас ньыманы толкуйдаан биир оҥотторуохха наада. Ону кини оҥордоҕуна кини өйүгэр уже хаалан хаалар туох диэн туох диэн. Холобура мин иһин биир бүүн оҥоруохтаахпын диэн оннук өйүгэр тутан хаалан хаалар. Ол хаамый наадалаах диэхнибин, потому что хассыҥҥытыгар иин тугу да хаалларбат. Уонна уол оҕо эппиэтинэстээх оҕус буолуохтаах кыыс оҕоттон. Билиҥҥи кэминэн биир оҕо барыта туохха олоро сатыыр компьютерга, телефоҥҥа оннук олорботун диэн бэйэбин кытта наар массыынанан онно-онно барарбар илдьэ бара сатыыбын. Хайын особенно, чэ хайын кини үөрэммэт, хайаабат ол иһин ыла-ыла онно-онно илдьэ баран иһэбин, ону иннин сидиэнньэтигэр олордобун, оттон детский креслолаах уонна телефонна суох просто холл көрдөрөбүн, ону кэпсии-кэпсии баран иһэбин. Бу туох эрэ, бу тугу эрэ гына сылдьаллар, оҕо тугу да билбэт буолан. Деревнээх олор биһи урут барытын онто телефон суох буолан вынужденно бэйэбит билэр этибит. Онто билиҥҥи оҕо улаханнык билэ сатаабат, наадыйбат. Ону массыына маркатын тугун то баран иһэн ону маны кэпсэтэҕин буолан. Уопсайынан илдьэ бараатыгын бэйэм кыттанна манна. Үлэбэр мин бэйэм үлэбэр илдьэ сылдьабын хайын. Ол онно кини манньалаах үлэни оҥорор уонна онтон астынар уонна онон былаанныыр тугуларын онто киниэхэ стимул буолар. Холобура, эмиэ туга да суох просто үллээ-дүллээ буолар эмиэ интэриэһэ суох буолар буолла. Ону оннук интэриэстэнэн кини холобура хайын быһыллаан велосипед ылбыта, самокат атыыласпыта, онту киниэхэ онтуга холор бу хайын эмиэ кэтэһэр аҕай үлэлээри. Онно хаамай билиҥҥин наадалааҕа диэн оҕоҕо туох эрэ спорка сылдьыан наада, сүүрүү-көтүү хаана эргиэригэр арадьыйара атын интэриэс буоларыгар. Ону билигин холобура кыыспыт гимнастикаҕа сылдьар, ону эмиэ таһыыта көрүүтэ элбэх, онон өйдөөн тураммыт иһин биир таһабыт күҥҥэ элбэх время баранар таһарга. Уол оҕобут бастаан туохха сылдьыбыта, плаванияҕа сылдьыбыта. Плавания сылдьар этэн ону потом иһин биир сүрэҕэлдьиир барыан баҕарбат, ону хаста да хайаатаххына иһин үөрэнэр. Онтон 2-3 сыл буолан спортивный туох этэ, плавание этэ. Ол иһин күүстээх оҕус дьарыктанар этилэр. Күҥҥэ 2 час, ону кини хайыыр этэ. Төһүрэҕэлдьээн уопсайынан бырахпыта, үс сыл буолан баран атыны атыҥҥа барыам этэ диэбитэ. Онтон атын спорка барбыта, онтугата иһин биир проблемата оннук же буолар. Холобура, иһин биир сүрэҕэлдьиир, ону онтон потом этэ сатаабыта. Холобура, мин зря барахпыппын, плаваниебын онтукпар төннөбүн да диэбитэ. Ону уже ким да төннөрбөт, ону дьонноро дьарыктанан ыраатан хааллахтара дии. Ол иһин кинини билигин сүүрүүгэ биэрбиппит уонна уже быраҕыма диэн хайааппыт. Онон билигин сүүрүүтүнэн кини дьарыктана сылдьар, биир да күн көтүтэ сатаабат, улахан причината суох олох көтүппэт. Бэйэтэ хомунан барар, уонна уже өйдүүр наадалаах диэн. Киниэхэ быһаарыахха наада уонна спорда суох билигин уонна ханна да билигин хамсанар да сир суох. Спортка эрэ хамсанаан кыайан. Барыта автобуһунан, хатыы да улахан хаампаттар. Ол иһин илии үлэтэ куоракка улахан суох буолар, тем более холо квартира олорор дьоҥҥо. Ол иһин спорт олох сүрүн вопрос буолар. Дьэ ити курдук уонна биһи уопсайынан дьиэ кэргэн уже оҥостон олорор дьон буоларбыт быһыытынан биһи иллээх-эйэлээх түмсүүлээх буоларга дьулуһабыт, талаһабыт. Ол курдук ити кэпсээбиппит курдук дьиэ кэргэҥҥэ ийэ оруола тапталга сытар, аҕа оруола эппиэтинэскэ сытар. Ону таһынан буоллаҕына дьиэҕэ үгэстэр баар буолуохтаахтар дьиэ кэргэҥҥэ традиции, нууччалыы эттэххэ ол курдук оттон бэйэтэ маннык тахсан кэлбитинэн иһин биир бастатан туран бырааһынньыктар буоллаҕа дии хаҥа дьылы бииргэ көрсүү, төрөөбүт күнү бииргэ көрсүү, ону таһынан бэйэбит эмиэ айыахтаахпыт диэн хас биирдии дьиэ кэргэн. Биһи холобура сайынын айылҕаҕа тахсабыт, олох айынын ыртык кэтээбит, тахсаммыт хонобут, отту бахата оҕолорбут улаатан эрэллэр, кыра эрдэхтэринэ биирдиилээн хаалаллар этэ эбээлэрин иин кытары. Онтон билигин былырыыҥҥаттан уже сылдьыһар, Вика сылдьыһар, Айсена сылдьыспыт ыраатта. Вот, уонна уопсайынан өссө үгэс тэҥэ тугу эрэ эмиэ эбии киллэриэхпит этэ диэммит бэйэбит толкуйдуубут. Холобура, бу саас эмиэ ото оҕолор улааттахтарына уопсайынан чэпчиир дии. Саас буолан туохха ватрушкаларынан хатааһылаан, да, горкаҕа баран, Айылҕаны кытта тэҥҥэ уһуктан диэбит курдук. Оҕолор улаатаннар уже интэриэстэрэ игин үчүгэй биһини кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Ол иһин таһырдьа ас астыырбытыгар иин тупсанан интэриэһиргэтэ сатыыбыт. Ол мас аҕалтарабыт, хайыыбыт, илии атах буолаллар. Кинилэр эмиэ интэриэһиргии, кинилэр эмиэ кэпсииллэрин истиэххэ наада. Бэйэбит холобурбутунан онно маны көрдөрө сатыыбыт. Уопсайынан оҕолорбутун кытта өйдөһөн, өйөһөн бары маннык олох суолун оҕолорго көрдөрөр туһугар үлэлэһиэххэйиҥ. Син биир дьиэ кэргэн буоларбыт быһыытынан бары биир өйдөөх санаалаах буолуохпутун наада. Биһигинниин бииргэ сайдыы!